Tenet sempere arresone. Si naras tue, Tommaso, a mimmi non mi connosches ancora bene, ja dd'ischis ca non mi connosches bene. Si est po cussu, mancu issu connoschet a mimmi bene bene. E at arribare su tempus de si connoschere totu, za s'amus a connoscher bene. Comunque, tue fas su dovere Ah, inoghe ses, ah? Inoghe prima cosa si si picchiat. Ma ite ses narande? Bene picchiau non ses, ah? Tue ses. Eh, deo seo. Calmati, eh, calmati, eh. Calma tue, calladi, aperi bene bene sas urigas e isculta ca ti depo chistionare. Narami totu. Tommaso, fae su piaghere, vae a comporare unu tintere 'e tinta in presse, vae. E puite cussas chimbe ampullas chi che suni po oe non si bastana? E assora vae a comprare atera cosa, si che nd'at a fare. Ma, Tommasu, ddu cheres cumprendere o non ddu cheres cumprendere? Perché sì, ca devimus chistionare de cosas de ufficiu. Arratza 'e omine ispoliticadu. A paret segundu a mimmi cheret cambiare tonu, vostè. Cambiare tonu? Precisamente. E ite cheres? Batorina o ottava? Cambiare tonu a mimmi. Tue mi pares omineddu chi ti cheret zogare s'impiegu. Mancare de rispetu a sa pubida 'e su sindigu. Ah, a bellu puntu semus arrivande. Eh, unu bellu carbonchiu a sa punta 'e sa limba! Oh, ma poite non lu licentzias? Non atzapas unu prus geniosu. Ma oe tue non depias andare po sa cotta 'e sa chira a su molinu, no? Su trigu podet ispettare, cando b'at cosas prus importantes de chistionare, as cumpresu? Iscurta! Iscurta tue e isculta bene bene. Apo intendiu narrer ca devias asfaltare su caminu a Fella Serrone. Sa zente diat a fagher unu 'e caldirrisu. E assora? E duncas? E duncas? Cun sas dentes e cun sas ungras nde lu torro a isculare. Asfaltare su caminu a Fella Serrone, sa zente diat a fagher unu 'e caldirrisu. Ischinde po chie at votadu, ancu ddi fetzan sortadu ddi fetzan. E assoras? E assoras? Lassa faeddare a mimmi puru. Ah, eh, faedda, faedda. Apo intendiu narrer ca depies assumere in comune a Zuanni Tirriosu. Si est cussu, dogo a campu fintzas sas chistiones de sa de sa connada e ateras cosas puru. E assora po prima cosa lassas chistionare a mimmi puru. Prima, segunda e terza. Abbaida ca sos paesanos nostros si che devent tzacare in conca ca como in comune cumandamus nois. A borta e a borta a setzere a caddu, as cumpresu? E ite cheret narrer in custu comune cumandamus nois? E ite ses furriada da cussu? Si, propriu nois. E ismentigadu ti nde ses de sos votos chi t'apo cricadu? Andande de in domo in domo, promitinde custu e cuddu. A Maria Caddioni chi s'at fatu sa domanda po su tumbinu a cara a sole, ca sufriat de reumatismos, poverita. Mancu dd'ais iscultada. Eh, cumpresu? Eppuru. Eppuru at votau po nois, poverita. E a s'ora? E a s'oras? Porca poia. Oh! Ti rispondes tue a su telefono como. Pronti? Ah. Pronti? Pronti? Ah, il prefetto. Chi è? Su prefetto. E come state? E in famiglia? Sì. No, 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 sono la sindachessa Maria Sedazzu. Come dire mi, la moglie del sindaco. Pronto? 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 Eh, pronto. Boh, in Corrias de Fogu cando e mica serrau su telefono in caras. Ah. Ma, sindachessa, sindachessa, ma chi t'at zau s'ordine 'e rispondere a su telefono, porca Poite, 'irgunza ti fatzo? Abbaida sos presidentes americanos, ca portan sempre sa pubidda in fatu, si tenen 'irgunza. Ma eo cherzo cumprendere ite ses bennia a fare a inoghe. Ite cheres cumprender tue? Prus a prestu, abbaida. Ca che depes mandare unu pacu a Antonica, povera fiza, in Casteddu istudiande notte e die. Mancu ti deghet una fiza gasie bona, chi non paret mancu fiza tua. Ah, ca paret fiza tua, a beru? Accidenti a sa parlantina tua, m'as fatu ismentigare su late in su fogu. Como nch'at esser zai totu brofuladu. Ih, vae, vae, vae. Benedittu su latte.